ngalindela enkosini ngokubekezela ngalindela enkosini ngokubekezela yazithobela ngakimi yeza ukukhala kwami yangenyule emgodini ohlokomayo exhaphozini lodaka yazimise edwaleni inyawo zami yabuye yaziqinisa izinyathelo zami ngoma entsha yayibeka emlonyeni wami indumiso kuNkulunkulu banengi baza kubona banengi besabe njalo bathembele enkosini ngingabe ngiliphupho nango ngene emlindini ongelamkhawulo lafiphazeka ilanga langitshonela kusemini inyanga yangibonisa isiphundu kwadungeka imbilini kwaphenduka inhliziyo ngiginya amathe ngiphelelwa ngumphefumulo ngakhala ngisakhala kwangaphuma igazi ekucwayize namehlo kwangathi nginathi isihaqa nginyathele njengethole elidonsa ikhoba ngiflathelwe ngamaphupho kwamuka ithemba ngasalela egcekeni njengobulongo bendlovu maye kimi maye izinhlungu zalomhlaba sengigijimise ngagijimisa ize njengohlanya izithukuthuku zenja siphelele boyeni kudala ngiqhanda leyo mpumelelo kanti kwalani ukuthi ngifice kube isiquba ngithi ngabe ngibona izithende uyabona kanje hayi sengifuna ukukhala lempilo kodwa ngiyesaba kwedlula ngokwesono ngithuthele egehena hayi futhi ngikisi kanti liphi icala lami akungicaceli licala lombala ngizibuze ibuzwe mhlawumbe ligazi lama ngazi kodwa ngiqinisekile ngahlengwa ngegazi lempilo angiyithandi yonke into ayihambi ngiyasebenza ngikhathale kodwa inkinga zami azizwakali isiganunwabo zidla amahabula uqalekisiwe nasiqalekiso wachiwo phezukwami ngegama lika Jesu ngithe angicabangise ngucubungule kwangehlula ngadideka ingqondo ngacaka ngaba lucingo kwamhlophe inwele kwaphephuka inkophe iziphi inhlelo zakhe ngami ngigeze kuphi umfula ngithi uNathan wakhondisa iJordan sengithandaza ngathandaza yonke imithandazo ngithanda ngathandi ngithandaze ngiguqe ngamadolo ngaphakamisa izandla ngathandaza ngihlezi ngathandaza ngikhala ngithandaze ngimile ngathandaza ngivula amehlo ngilele ngicambalela kade avele Thixo wami ngisuse kule ngqondo kaXaba Inkosi ithe emuntwini wayo akuli wena kulempi mana mpo ubona usindiso lenkosi ngithe ngisandende echibini lezinyembezi wavela umabizo asabelo esabekayo yena ophethe isihluthulelo sika Davide wavula amasango ngikhululiwe ngikhomba ngophakathi inkezo yami yaphuphuma ngalindela enkosini ngokubekezela yazithobela ngakimi ezokhala kwami yangethula umthwalo wangisinda yangethesa umqhele wentokozo yangihlalisa etafuleni yamakhosi ngathola umusa ngiyibufakazi izilonda ziyaphola kuJesu amanxeba asila bayethe emhlengi mhlawulelo wangihluthule enhluphekweni bayethe Nkosi ephendula ngomlilo uzithobele ngakimi wezokhala kwami usubela ihawu lami uyinqaba yami ungamandla ami uyisabelo sami mkhululi wami mphothongo lamandla themba lami siphephelo sami indawo yami yokuphumula zinlutshwana izibongo zami ngalindela enkosini ngokubekezela yazithobela ngakini yezokhala kwami mhlawumbe ngomunye okulento ebenguyo lalela memba kulahlwa themba khuzuvala uhlome ngokholo uqiza ithemba sebenza inkomo yokuthonga isale emaphutsheni hawo dadu danile sebekubiza udeliwe sula inyembezi uqine ngedolo uza kuzwa phezulu konke phakama uzihlola izandla qina ngesiphiwo ulandele inhliziyo uzaboneze lingamenqindi ziyeze izibusiso thula mzala ukuzwila umdali laba abalindele enkosini bazavuselela amandla bazaqonga ngempiko njengengqungqulo bazagijima bangadinwa bahambe bengapheli amandla lindu thandaza lindu thembela lindu senzo kuhle ngalindela enkosini ngokubekezela yazithobela ngakimi Yezu kukhala kwami Yezu kukhala kwami Yezu kukhala